Lakhain ko ratrok duar bakuri Deihori PS Along Handicape mate honghap hongru akeso aphan Richard Tokbi pen kapin khat pona tengsi Upper Deihori BJP Local Committee President Secretary atum Handicape atum aphan karbi puho pen karchota Lason si jongpon mi pirthe munine tumaphan ke arnam kanghon ke isivet kidukila heme jangre te koktiki ke plang ki phi an aphanta isilo arnam kanghon ke plakple sitame isi kopai ke langno tum dukoktiti lasi arnam tala tumaphan ke panghona bang phusitame nang toilo lake arleng ke thela pen karbiang long ke CMEM MAC atumaphan arnam pathek pari paplang paphi ponlo Lason Thaksi Ladakh Inkora Trok Duarbogri constituency under Alongta Lason honghap hongru Pinang Anapai Ong Pusi Richard Tokbi Arjulong si Ningduk Pikando Nasihla Tumaphanta Aman ki piponang ji pomatha ponsi ke damtang ni phai kre troksi Upper Deihori PS under Along Handicape mate honghap hongru tum bangkep abang phiat abang phu atum du pusi chini Lasi Deihori BJP Local President Penson Inti Secretary Singdon Teron Mohen Lekthe atumaphan pin khat ponsi man ki do karbi puhu pen archuponinti la pen lan chot takalisi amithang jongjong MAC 1 month salary pen sitame kisu atumaphan tami pipajer ponlo la pen pipon bom lang puta Richard Tokbi pen ningje ponthu la silapuan amithang constituency amuni ratumaphan kaching hon ponthek kangjin su ponthek ke Richard Tokbi inut vet lang la sona leader ke klang ke puta raratum pen ningje poninti Lapen ke akai ding pita election huta remamasi remre loputa ningje ponthu. Upper PS along. Inilah ari ngete ko aking ngete ko to pan plan mejalam ke to pan. Ito yam sar education yam nang yang pikhat lo. Son amyan na pena list ni panang pikha. Nasi ari ngete ko chuklan di dam the lai to pan ke so pangi to pan. Na to amyan na pikha polo sini to Yam sa menang hang lo du san yam salang pan list beteng pen ko lang li ning game pen akeso de ton pan te otik ton pan handicap ton pan poisa lang li suri sisi anu tina pan alang le palelo kasi pini tom dak kacetron pi alang li ta keso ke panggil deng pelo thorn pen salang pan ta meni ton bangso poisa sabe seta la pe apply pack bangso sara pen khala teng peni tom pini maplata paidam lo la pen ko poisa sui ta tom ini dalam pan enang pajak sih. Nang litong PS ang bong. Jong si mani handicap son bihek pen. Akeso do litong te solis nang pitha pupen. Tapen ke keso. Pangji tung son turun pin tong pan la thai herjume pajir dunje pan alang lini litong panang pin khat lo. Tasi pini litong dak president secretary pen cheng lo. Dak mondor vice president lapin claim rap kado ko local committee tumpen litum alang likapin kharat tank pen claim pon lo non ke cheng sidak nilitum angjir kacheteron pi alang listame ningkan kang tim keso pangi thurni lasi alang li phans tame amen pi pon sila so phans tame pini nilitum karbi mo club pa I pon pen poisa ta suri si alang li pidam thap pu put tank pen alang litum phan ning pang samjin pen nilitum pidam long lo tapi alang litum same la sar phans tame sude sitame akam ke claim pidun leun eta ningar lopen ba un an ja kong do an pen arnam along si hirjume hang pipon pu News report Carbing Long Life